Amen. Andizukwenza cawe kodwa ndizawufunda izwi so that ubani nobani athi kwela theko likaSinethemba kwathiwa ngezwi likaThixo. Ndiphethe ke iBhayibhile, andizuyitshila. Ndawuske ndinoyikise, inkulu kakhulu yam iBhayibhile. Apho ndihamba khona ndihamba nayo. Nantsi into endihamba nayo. Kodwa ke khawufunde ke sizo mfana wam. Incwadi yeNdumiso 119 ufunda uverse number 9. Undifundele kweyesilungu. Kweli theko likhulu kangaka. Siyambonga uThixo nyana. Siyambonga mfana wam, simbonga sizenzisi ngawe. Siyambonga nabazali bakho ndisho inhliziyo zabo zixolile bamandi ngaphakathi. Abantwana abanintsi, Holy Spirit, xa befika ku-21 years abanye sebenabantwana ngabathathu. Thi abazi noba badlani. Into ababe ngayo nje uba ndinengcosi. Ndinengcosi apha e-Area C. Ndinengcosi apha eKhayelitsha. Idlani? Akayazi ibidlani. Siyambulela kuThixo mfana wam. Hallelujah. Esisijongileyo istage sosoba siphinde sibe lapha size kwi-graduation yakho. Emveni kwaleyo ukuphinde sibe lapha size emtshatweni wakho. Hallelujah. Amen. Hayi size emtshatweni mfana wam, uze naye phaa egunyiwe. Injalo tata. Egunyiwe, akagqunywa nje ke. Akagunyiwe khona into ayithethayo. Funda ke mfana wam, funda ke mfana wam, uDumiso chapter 19, 119 ndingayikhuphi ipati. Ndisibuyele epatini kodwa kawufunda 119 mfana wam. Ndifuna bafana bam akudlwanga mntu. Awudlwanga mntu bodadewethu. Kweli theko lasinethemba. Ubani nobani uzothi kwathethwa, kwathiwa kwela theko ngezwi. Ndiyamthanda uba besuka apha ngaphambili ekoti izwi, uthi izwi likaThixo lithi, nantsi into esima ngayo, izwi likaThixo. Funda ndoda, 19 9 119 verse 9. Nika imayikhi, nika imayikhi, khawulezisa bhuti. Sizafunda kwi-Psalms chapter 119. Unophethe isiXhosa omnye, yeah, funda bhuti isilungu. Verse 9. Ithi apha kum, how can a young man keep his way pure? How can a young man keep his way pure? By living. Kumbuzo lowo. Kumbuzo lowo ndoda. Manje uphethe isiXhosa na? Cela ungifundele mama yesi. Ithi umfana uyakuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe? Umfana uyawuqaqambisa, gqibezele mama, ngigqibezele. Ngokuzigcina ngokwelizwi lakho. Gqibile mama, enkosi kakhulu. Umfana uyawuqaqambisa ngantoni umendo wakhe? Ngokugcina izwi likaThixo. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje siyacelebrate mfana wami, sithi siyabonga 21 years. Sijonge, sijonge, sijongile ke sendizibalile ezilandelayo. I-celebration esawazi uba size kuzo kule ndawo. Thayise ngo-4:30 emsebenzini izolo eKapa. Ndathi ndileqa kwelaa theko. Ndahamba ubusuku bonke ndabuya kumthoka seSteynsburg. Yabo ndiyalala ndayiwisa le moto, ndalala imisa. Ndalala i-hour neya. Kodwa ndathi u-7 uzabetha sendilapha. Umfana ugcina ngantoni na? How can a young man keep his ways pure? Ngokugcina izwi likaThixo. Malibonge igama lenkosi. Xa lithi izwi hayi, libona ifuture yakho, libona ikamva lakho. Malibonge igama lenkosi. Kunento ezibuhlungu kunetyala engazeliphele njengangoku eliqhubayo kwindawo yaseMonti uba ndiphazama. Abantwana abanye bena-16, abanye bena-18 beyotsela eNyopeni. Hayi ntona ndawo seNyopeni le ntoni? Ya, ndinto dadewethu? Enyobeni. How can a young man keep his way pure? Abazali bayakhala ngabantwana abangafuni ukumamela. Kuthiwa hayi, bathi ewe. Kodwa umntwana kaThixo ogcina izwi, alibonke igama lenkosi. How can a young man, bafana bam, nibayeke abanye abafana, ningakhali, ningagijimi ngepheyisi ephezulu, ningagijimi ngepheyisi. Siyazithetha ezinto because alibonke igama lenkosi. Bayeke wena utheni ngathi ududelwe nje, yadudelwanga. Ndilinde dadewethu ozawuze ekhaya athi qonkqonobani kuzocelwa thina. Haleluya. Hayi, umntu ezawuba nenjonga nje athi ndiyingulube esesakeni. Ndayithenga njani ingulube? Uthi yebhuta songulube, andikho sakeni, ndingumntwana kamama uba notata ubani. How can a young man, funda sizo ndoda. How can a young man keep his way pure? Pure, yeah. By living according to your word. I living according to your word, yes. Verse 10. I seek you with my heart. Uyabona ke ndoda, izwi likaThixo likunceda ukwazi ukuchuza neetshomi. Uyazichuza ishomi, ubone uba lo ndingazihamba naye, lo iindlela zakhe zibheke ecaleni, awuzidibanisi noba nabani, ngoba bayakujoyinisa abantu kwinto ungayifuniyo, bayakujoyinisa abantu kwinto ongayitishwanga kowenu. Uthi le itshomi ndiyayicama, le ndiyayincama ngenxa yezu. Uyabona ndoda, abazali bawugqibile owabo umsebenzi from ukusukela kwakuna 0 uyoba na 21, bekuthathela i-decisions. Siyethemba uzawufunda apha, siyethemba uzakwenza. From today funeka ube sober ndoda apha entloko xa uthatha isigqibo, ungathathi igqibo ezakulimaza kwi-20 years ezayo, ungathathi i-20 years. Uyabona, ndifuna ukuyithetha kweli theko namhlanje. Uyabona, ungahamba uya entrongweni, abantwana abagcwele entrongweni lemihla ngabantwana babazali abanye babo abazelwe ngaphandle komtshato. Kodwa wena ndoda, thatha i-decision, njengoba abazali bandifumana emtshatweni nam. How can a young man keep his ways pure? Sithi izandla endlini wena. Hayi, sithi siye endlini wena. Sithi izandla. Usithi nje wena bhuti, wena noba iyakhathaza into endiyithethayo, kodwa iza kunceda ngomso, iza kunceda ngomso ngokugcina izwi likaThixo. Wababizwi mntanam, ndiyakuxelela uzawuba nefuture eqaqambileyo. Haleluya. Bambe njalo ke mashiya. Nkosi kusikelele mntakabhuti. Nkosi kusikelele boy. Holy Spirit. Nkosi kusikelele mfana wami. Qhubeka uthobe kunjalo. Bamba izwi likaThixo, uyeke yonke into. Ncama into ezelilizwe, ikamva lakho lawuqaqamba kakhulu. Ngeke likulahlekise. Umfana. Hlala phansi futhi. Ngeke izwi likaThixo likulahlekise. Ingabonakala ngathi imfishi imfishi lento. Ibonakala ngathi imfishi imfishi. Awufuni na wena ngomso ubone uhamba nonkakho ufaniselele nawe emall, nihamba nobabili? Awufuni na wena ngomso uhambe nomyeni akho, nifaniselane, nibonakale kubo? How can a young man, awufuni na wena sikubone nje uphuma neentsana zakho zonke, kungekho kuthiwa hayi enye wayilahla eRhawutini, yondliwa ngubani? Haleluya, haleluya. Inye indlela yokuhamba nezwi likaThixo kukubamba uYesu Kristu. Ngeke ikulahlekise le ndawo, ngeke ikulahlekise. Namhlanje sasingabantwana abantu bangcono. Nganitsho nje nganitsho ndithi mna ndazi nezolungu. Mina nezolungu ziyandihlula kodwa haleluya. Kodwa yenzama inkosi. Yanizama inkosi, yanizama inkosi, yanizama. Hlala nabelungu nawo. Umzi wami uhlala phambi kwabelungu. Umlungu ngaba, umlungu ngaba, umlungu ngaba ndabekwa nguThixo kulaa ndawo. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Hayi hayi bantwana bakaThixo ndithetha into endiyaziyo. Ngako uncama kaze ndijonge xa utata omncinci ha uyithetha kanjani le nto. Hayi uyayazi uyayazi wandisikelela uThixo. Bazalwane bantwana bam ndifuna ukunixelela kakuhle. Uyayithinta into uThixo into ebonakala ingathi ayisoze ibe nto ibe yinto. Uthi surely goodness and mercy shall follow me all the days. Udeka itafile phambi kwababandezeli. Cela ukuthandaza. Cela abantu abatsha bonke bame ngenyawo. Sunday school nabantu abatsha bonke bame ngenyawo. Umntu omtsha abakwaziyo ukuthula inqwazi abafana bayithule zawuthandaza kubo bangabuye bayithwale nje wena bagqibapho. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi. Umfana owugcina ngantoni lento ngokugcina izwi lapha abantwana bam namhlanje kweli theko uThixo beyazi uzawuthetha ngolu hlobo makanifihle ebutsheni benu nivuyise abazali benu baba ndiyabulela nkosi. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, oh, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, oh, Jesus Christ is seen. I am the presence of God. I am His atmosphere. I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter, Jesus Christ is seen. Hey! I am the presence of God. I am His atmosphere. Everywhere I enter.